Engka dua sempajang aja lalo tasalai okko masigi'e. Itu setara dengan satu malam sholat malam. Jadi, kalau tadi mengatakan menggapai Lailatul Qadar, namu iyami duae tajamae, talolongenni Lailatul Qadar. Ayat Al-Quran, nassabari malaikatna Bismillahirrahmanirrahim, dampingiwi tama suruga. Di situlah Imam Syafi'i menangis. Tapi aja tasalah paham, loka maki sope kora tasillakangngi ko ulutta. De nakkoro maknana. Artinya, memuliakan Al-Quran. Narekko iyanatu ampai biasa wappasengeng. Idi pakkibbua undangangnge, biasa kan ada acara-acara keagamaan, maulid ga, nabi ga, acara, pokoknya semua. Biasa yoki lafaz bismillah dalam tulisan Al-Quran di surat. Kalau saya jangan. Aja toliki Bismillahirrahmanirrahim dengan tulisan Arab, cukup dengan Latin. Jamaah salat subuh yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, karena ada tema menggapai Lailatul Qadar, jadi lima barakka massamang iyappunnai ri lalenna iya kesempatangnge. Pertama, kita dipertemukan dengan waktu, yakni di waktu subuh. Iyana kesempatangnge, ini adalah waktu yang didoakan para malaikat. Dan salat yang kita laksanakan tadi adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat. Egannamo sempajang ijama, hanya salat subuh yang disebutkan salat yang disaksikan oleh para malaikat. Padahal tidak ada salat yang tidak disaksikan oleh para malaikat, bahkan orang yang salat itu ada malaikat di belakangnya menjadi makmum. Dari situlah kenapa Rasulullah menganjurkan kita untuk azan dan juga iqamah kalau mau melaksanakan salat. Kalau tidak bisa melaksanakan kedua-duanya, cukup melaksanakan iqamah, supaya kita salat tidak bersama syaitan, tapi kita salat bersama dengan para malaikat-malaikat Allah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Oh, mabbicara Ogi ka. Makanya, salat ini nasaba tadi di waktu sahara, iyanaro wettu ipake guna manre subuh. Sebenarnya, kalau kita mau mengambil kaidah, kita sudah pakai bahasa Arab, makan sahur. Makan bahasa Indonesia, sahara itu sahur. Jadi makan di waktu sahara. Kega iyaro waktu sahara? Sekitar 15 menit atau 10 menne melona tama subuh. Iyanaro wettu naturung malaika'e, malaikat penjaga siang. Tapi malaikat penjaga malam itu masih ada. Nasaba depa naselesai tugasna. Tamapi wettu suruk e, nappa rewe iyatu malaikat penjaga malam. Jadi pada petugasna, petugas kantorang malaika'e. Itu malaika'e diutus oleh Allah ke bumi, itu tugas. De nanoko tania tugas. Nasaba onronna malaika'e okki langi'e monro. Tapi nanti turun ke bumi ketika tugas. Malaikat penjaga malam itu turun di waktu asar. Malaikat penjaga siang itu turun di waktu menjelang subuh. Dan malaikat penjaga malam belum kembali sebelum tugasnya selesai. Maka ketemulah dua kelompok malaikat di waktu subuh. Makanya disebut salat yang disaksikan para malaikat. Iyanatu ampai ibadah di waktu itu istimewa. Makanya makkeda Nabitta, "Man shalla sholati subhi bil jama'ati." Nanigi-nigi tau massempajang subuh berajama, itu pada ko moto isiwenni bujuru makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ciddi kuncinna, Pak. Iya ko de tulle jama manengngi sempajang okko masigie. Engka dua sempajang aja lalo tasalaiwi okko masigie. Yang pertama salat Isya. Nasaba nigi-nigi massempajang Isya berejama, maka dia akan seakan-akan salat nisful lail. Itu sipolo wenni, moto makkasiwiang. Tapi narekko de tulle sempajang Isya, sempajang subuh aja lalo tasalai. Itu kuncinya. Magai, nasaba iya sempajang subuh itu setara dengan satu malam salat malam. Jadi, kalau tadi mengatakan menggapai Lailatul Qadar, namu iyami duae tajamae, talolongenni Lailatul Qadar. Karena itu sudah setara dengan satu malam setengah ibadah. Memang tingkatan Lailatul Qadar ada yang paling tinggi, de natinro lettu ele, iktikaf di masjid, ambil 10 malam terakhir. Tapi yasengnge iktikaf itu ndak pulang. Tinggal di masjid. Monroki 10 malam terakhir, minta izin kepada istri, keluarga, baru kita iktikaf. Niatkan memang, jangan tinggalkan masjid. Iyo po sesa ta iktikaf, rewa aga lao bolana. Makkeda gurutta de na iktikaf iya tu, tapi lette tinroi. Iya. Dan itu ndak boleh berhubungan suami istri. Iya. Jadi, de namagampang itu iktikaf sitongenna. Cuma ada yang mengambil iktikaf standar paling rendah. Duduk saja sejenak berzikir, niatkan iktikaf, sudah itu pulang. Jadi bukan iktikaf total. Iya. Eko meki iktikaf total, tinggal memang di masjid 10 terakhir. Iya. Kemudian, iyanatu nassabari nasininna ibadae pakkasiwiangnge ri wettu subue itu istimewa, Pak. Semua ibadah di waktu subuh itu istimewa. Dan kenapa istimewa? Karena saksinya banyak. Apa iyaro idi ibutuhkan itu doanya malaikat. Sebenarnya yang kita butuhkan itu doa para malaikat. Makanya ada istilah sedekah subuh. Nasaba sedekah di waktu subuh itu dua kelompok malaikat yang mendoakan. Ya matu ko wettu duhai, siddi mani kelompok malaikat. Waktu duhur satu kelompok, hanya penjaga siang. Tapi iya ko massidekkaki ko subui makkoe, itu kelompok malaikat masih, dua kelompok malaikat masih mendoakan. Jadi megai millau doangengngi. Iyanatu ampai sedekah subuh itu dianggap istimewa. Jadi, iyako meki mappitte passidekka, wettu bersedekah, maka assidekkaki di waktu subuh. Kapan lagi sedekah istimewa? Di hari Jumat, yang diistilahkan di Jumat berkah. Kenapa hari Jumat? Karena seluruh malaikat rahmat Allah itu akan turun, dan ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu akan berbondong-bondong, bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itu lebih banyak daripada orang yang ada di dalam masjid. Iyanatu ampai passidekka di hari Jumat istimewa, karena itu tidak terbatas jumlah malaikat yang mendoakan. Itu bedanya sebenarnya. Makanya yang kita butuhkan, paddoangenna malaikae. Kemudian, kapan lagi istimewa? Malam Lailatul Qadar. Nasaba malaikat di waktu itu, seandainya ipitai, itu tidak ada tempat sejengkal tanah pun di muka bumi ini de nonroi malaikat. Pekko cara deteksi malaikae? Ini yang ulama kita kalau secara ilmiah. Saya tidak masuk dulu di anu. Istilahnya, istilah tasawuf napake tauwe makkada, bagaimana mendeteksi alam malaikat. Istilahnya malaikat pekko carana tanraiwi makkada, engka malaikat. Makkadai tau panritae, kalbu itu akan tenang dan mata itu mudah sekali tidur. Nah, makanya ko subui magampang ladde matinro. De, pura si galullu matae. Ina lolo-lolo si matinro. Yang kedua, karena di situ malaikat banyak. Yang kedua, iya ko Jumai, tinro. Ya nenre pakatobbae, mani je nangka. Kenapa? Karena dia sudah masuk malaikat memenuhi masjid. Makanya makkedai to panritae, iya ko meloko deteksi malam Lailatul Qadar, iya ko nappai mangaribi na maladda no cakkaruddu, itu salah satu isyarat. Jadi, untuk mendeteksi alam malaikat itu. Iyanatu ampai ko masigi e, Pak, seperti ini. Iya ko isaliwengngi lettu hawana. Lain hawanya itu kalau isaliwengngi. Tapi iya ko tottamono ko masigi e, ada hawa lain. Itu kayak sejuk memang. Pada ko engka angin mabberru macekke, itu karena resonansi malaikat, kata ulama. Deni rita malaikae, tapi kita bisa merasakan. Makko matito ko bolae, iya nengka bola mapella yonroi, de namelo tanna papeneddingnge, setang mega ko tu. Tania malaika, iyanatu pai nasuroki Nabitta mangaji supaya taresonansi. Kenroi coba yang sering melaksanakan ibadah umrah. Ketika di Masjid Nabawi, oh, ina toli melo ya je matinro. Cedde batta tutu matana labe ni. Kemudian kapan? Ketika kita membaca Al-Quran. Iyana to mangaji, nappai tellu lampa, sigaru-garu ni okina. Magai, meni matinro. Kenapa? Karena malaikat akan hadir mendengarkan Al-Quran, dari situlah sehingga kita dianjurkan membaca Al-Quran dengan suara lirih. Supaya malaikat juga itu mendengarkan dan dia mendoakan kita. Di sisi lain, setiap lapas Al-Quran itu ada khadam, engka malaikat pajagana. Makanya ketika surah Al-Ikhlas turun, itu ribuan bahkan jutaan malaikat yang mengiringi. Iyanatu ampai makkeda iya kui bacai Korangnge, pappassalama, tania okko lino bawang, namo okko laleng kuburu. Nah, makanya ada kisahnya itu dalam satu risalah, alena pangulutta Imam Syafi'i, engka nengka sewwa wettu, engka tau mate, orang tua, tomatoa kasi mate, tapi iya tomatoa e mate to biasa-biasa, de to nakkeda masijang ko ko masigi e, bappi te nengka, ibadahnya biasa-biasa. Kemudian ketika dia meninggal, yang mengkremasi itu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Alena cemmei, dia yang mengkafani, kemudian mensolati, kemudian dia ikut memakamkan. Rewe'i pole ki buru'e, matterru illau masigi e alena pangulutta Imam Syafi'i. Terus ke masjid. Duduk-duduk bersikir. Maga maniha mattangangi tudang massikkiri, natakko matinro. Mannippi. Jadi okkironna sikkiri e tudang ro massikkiri na matinro mannippi. Naitai onna iya tau matoae purae nantara lao ki buru'e, irenre tama suruga. Dalam mimpinya itu dia melihat ditarik masuk ke dalam surga. Engka dua tau maka raja, makkatenniwi limanna. Itulah yang menarik dia masuk ke dalam surga. Sininna meloe halangi, ina iya te duae makae raja toli palessei tau yolona, sehingga dia dimudahkan jalannya. Pas itu tasselengi Imam Syafi'i. Natanaiwi makkeda, "Niga iko? Magi nengka mupassalama iya tomatoe?" Aga naseng, "Saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah untuk menjaga Bismillahirrahmanirrahim." Iya. Makkeda Imam Syafi'i, "Mape na iya tomatoe mubantu?" Makkedai, "Nasaba alena mewaika." Iya. Saya ditemukan di jalan tercecer, kemudian dia memuliakan saya, nataroka okko songkokna. Peseddingi Imam Syafi'i. Makkeda, aga maknana iyaro makkeda newaika, nabantuka okko lalengnge, nasalamakkanga, nataroka okko songkokna. Makkeda Imam Syafi'i, matteru lao bolana bainena onna iya almarhume. Tappa lettu makkutanangngi makkeda, kenroi monro songkokna almarhum. Tappa songkokna mi nakkutanang. Makkedai nataroka ko songkokna, naseng aga memang okkoro songkokna. Sisenna nalai benena makkeda engka songkokna, nabukka Imam Syafi'i, ternyata ada lafaz Ar-Rahman Ar-Rahim. Korang sope, tapi leggani bismina. Allahur Rahmanur Rahim mani. Makkeda iyanaro malaika'na bismillah, karena dia memuliakan basmalah, naruntui ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala tercecer demi memuliakan, nataroi okko songkokna. Nasilekengngi, apa makkeda daripada napujja tauwe, macarepa, dia muliakan. Nasilekengngi okko songkokna. Karena memuliakan basmalah yang ayat Al-Quran, nassabari malaikatna Bismillahirrahmanirrahim dampingiwi tama suruga. Di situlah Imam Syafi'i menangis. Tapi aja tasalah paham, lao kamaki sope korang tasilekengngi okko ulutta. De nakkoro maknana. Artinya, memuliakan Al-Quran. Narekko iyanatu ampai biasa wappasengeng. Idi pakkibbua undangengnge, biasa kan ada acara-acara keagamaan, maulid ga, nabi ga, acara, pokoknya semua. Biasa yoki lafaz bismillah dalam tulisan Al-Quran di surat. Kalau saya jangan. Aja toliki Bismillahirrahmanirrahim dengan tulisan Arab, cukup dengan Latin. Nasaba rata-rata orang tidak menghiraukan lagi isi undangan. Iya bammi ronita tanggala siaga soga. Dena nabaca itu Bismillahirrahmanirrahim pole yase, tangngana bammani itu cedde e nabaca. Iya. Apalagi ko pappabbotting, makkibua undangan, kemudian ise'na undangangnge ada lafaz basmalah. Itu adalah salah satu ayat Al-Quran. Sebaiknya jangan ditulis dengan tulisan Al-Quran. Nasaba siapa tahu nalullukengngi tauwe najisi, nalullukengngi anu macarepa, tercecer kemudian terbang, itu jadi masalah. Iya. Itu untuk memuliakan. Jadi pasangnya. Itu makanya ulama kita dulu itu hati-hati betul. Kemudian, makkeda pekko cara lolongengngi Lailatul Qadar? Magampang. Na Lailatul Qadar itu magampang ladde iruntu, Pak. Magi wakkeda magampang? Na 30 mi essona yonroi sappai. Mappammulai ciddi lettu 30. Iya tassempajammo salama Ramadan ini tuli lomoki mattarawe, tette taruntu. Kenro te melo de taruntu, ne lalenna mi Ramalan nonroi. Iya kene isaliwenna siladaki. Apa 360na esso yonroi sappai. Na 30 mi essona. Bahkan makkeda Nabitta 10 malam terakhir, na khusus kasi makkeda malam-malam ganjil, nappa nalengi tanra-tanra, makkeda iya ko ele i muba matanna essoe, ko Lailatul Qadar wenninna, na elena iyatu ko muba matanna essoe, dena mapella, maccahaya bawammi, dan cahayanya itu lembut. Degaga hawana sampai, bahkan sampai sekitar jam 10 itu, depa namapella. Hawanya sangat lembut, nasaba depa narewa maneng malaika'e. Itu malam Lailatul, tapi degaga gunana. Degaga gunana issa ko muba pi matanna essoe makkeda, "Oh, noi Lailatul Qadar, oh, na wenni, nalabani tu." Aganna pi lo muisseng. Ya, makkiro. Jadi aja nana iyaro tuli tatajang makkeda maga ko ele, tanniana kene pammulanna nalengngi tanra, makkeda iya ko melo ilabu matanna essoe makkuamo dele'na, weddingngi lellu wenninna, nasaba tanra sebelumna. Narekko tanra sesudahnya, aganna pi leirissang. Pajai bawanni. Nade, pada ko ka makkeda, matanra motu ko labai, iya nangka bate bangotona. Aganna pi ko labai. Jadi yang perlu di, makanya makkeda to panrita, aja na iyaro toli modele'na musappa makkeda makkoa ko ele'i, na labaran no tu. Makanya cari mulai pertama sampai 30, pasti taruntu. Kega tia mello. Iya tassempajang mo taruntu, nasaba de to namarejji. Iya ko engka tamo, Pak, melo bawangi THR. Maga kira-kira bateta jagai ko makkedai, "Tajengnga meka lao bolamu mabbagiang THR, tapi 80 juta di melo ubawa." Demi wissengngi makkeda tanggala siaga wengka. Tapi yang jelasnya misalnya makkeda uleng 5 meka lao bolamu, tapi de isseng tanggala siaga tu dapi. Tapi iya ko de ko gaga ko bolamu, sabara ko, de tu walekko, de nasalai bolana. Pokokna gangke tu siulengnge de namelo salai. Ba magi nasa engka kammai tu, wae, de gaga ilolonga tu ko de ki gaga. Makkoro Lailatul Qadar. Napoda bammi Nabitta makkeda Ramalang tu nengka. Iyanatu ampai isuroki fokus beribadah ko Ramalangngi. De nirisseng makkeda esso aga nengka. Siddi gaje'e, dua gaje'e, apa makkedami malam Lailatul Qadar narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, tapi dia diturunkan di malam-malam bulan Ramadan. Tette Ramalang, makanya 30 essona aja ta'alpa. Pokokna, iya talomo massempajang Isya, massempajang subuh, mattarawe, namo ruami rakanna. Engkana talolongang. Pokokna cuma kita kadangkala, Pak, rogiki. Nasaba engka tau massempajang Isya ni. Selesai massempajang Isya, de nakkedde massempajang sunna imonrinna Isya. Ajabanna, mattarawe mokki, tau bangkerro iyatu. Nasaba makkedai Nabitta, sempajang sunna patanrakangngi monrinna Isyae, itu pada narekko to massempajang patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti yako melo inilai, 400.000 rakaat nilainya, kemudian dikali 70, kemudian dikali 10. Siaga naro? Idi manirekengi. Ah, makkiro. Iyanatu ampai, yako puraki massempajang Isya, namasija protokol e menre, kati samokko makkeda, iya protokol e makkoa menne nako purana massempajang Isya nenre e. Iyako makkedaki, iyako walai patanraka, duanraka siddi bere selleng. Ai matengngaka, langsung ngeppa tala. Jaji, cicemmi mattahiyya, langsung ambil empat rakaat. Karena sholat sunat itu bisa langsung empat. Makanya itu sempajang tahajud e, engka langsung eppa, engka to dua satu, dua dua. Magi na langsung eppa, wettunna malolo Nabitta magala mopa nala eppa. Maderri tattellu geso nabaca, napparoko. Naleppa. Empat rakaat langsung. Di akhir-akhir Rasulullah, dua rakaat mani nala. Supaya untuk memudahkan, meringankan, de namaladde. Yo pidi, yalai dua, nappa maponco. Inna atena kulhu, engka lalo de natari panguppu nasessunnamo. Aja memang nepe mujama, nasunna matu itu mujama. Ini jadi masalah. Pa engka metto je guru, engka je guru makkeda, "Ke ustaz aga?" Nasa iyako sunna, iyako ijamai, tollolongeng appalang. Iyako de nijama, de namarigaga. Ah, de na natari panguppu. Pa makkeda de namarigaga. Sala-salangngi je iyatu, marigaga ko de tabacai. Makanya tu sunna iyako ijamai, tollolongeng appalang, iyako de nijama, torogi. Aja takkeda de namarigaga. Iyanatu isuro nana massempajang sunna nasa. Mani massempajang sunna nasa de to namarigaga. Apa gurunna mato makkeda ko sunna de nijama de namarigaga. Idi to najama nasa de namarigaga. Marigaga iyatu. Apa engka bonus na de niala. Tapahang ya? Pada ko makkeda iya, loko bolae, mappabukaka. Iyaro pokokna mappabukae. Tapi makkeda, iya melo e monro, walengngi THR. Iya ko makkeda meka male THR, de to me male, de to na marigaga, rugiwi. Nasaba itu tambahan. Makanya, tapi kenapa ada sunnah, ada wajib? Satu-satunya nabi yang dikasih otoritas itu cuma Rasulullah. Biasa wakkutanang okko gurutta, makkedaka, magi na nabitta mi wedding mabbere syafaat. Nabi-nabi itu kan ndak bisa. Rasulullah bisa memberi syafaat. Makkeda gurutta, ini mursyid kami. Nasa iyaro nabitta, de metto na pada nabi laingnge. Iya nabi-nabi maddiolo, sininna parentana Puang Allah Ta'ala, parenta Puang mi, de'ga parenta nabi. Nabie mi palettu'i. Nabi Musa, pokoknya Puang Allah Ta'ala massuroangengngi. Parentana Puang Allah Ta'ala, de'ga parentana Nabi Musa. Iya nengka gaga toli Puang Allah Ta'ala mi natanai. Nabi Ibrahim juga begitu. Tapi iya nabitta engka pengakuan. Makanya engka yaseng ibadah sunnah, ada ibadah fardu. Lari loko matu Lailatul Qadari. Engka ibadah sunnah, engka ibadah fardu. Iya waji'e parentana Puang Allah Ta'ala langsung. Iya sunnae makkedaki nabitta massuroangengngi. Padahal Puang Allah Ta'ala mato massuroangengngi iyaro. Tapi mana kena nabitta ipenangkuri. Nasaba nanti itu malaikat dia melapor ke Nabi. Jadi iyaro malaika'e nalaporo ko massempajang sunnaki itu, iya ko massempajang parelluki nalaporo loki Puang Allah Ta'ala. Iya sempajang sunnae engka lari lokko nabitta. Iyanaro matu pahalae ibadah sunnah itu nanti menjadi jalur syafaat. Iya sempajang parellue itulah menjadi jalur rahmat. Pammase. Makanya duami tau tama suruga, tau lolongengnge pammase sibawa syafaat. Makanya ko de talolo soko sempajang parellue, engka mopa sempajang sunnah iharapkan. Iyanatu nakkeda pattempele, pattempele aga? Iya ko de na pammase mulolongeng, syafaat na muharapkan. Makanya aja tasalai sempajang sunnah, iyanatu nakkeda Ibnu Abbas, sahaba'na Nabitta Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Kamake Nabitta, "Angillauno, aga me millau?" Nasa, "Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Make Nabitta, "Iya aja nanero millau, leangnge na." Nasa, "Ide, iyamiro willau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "De, sappano leangnge millaui. Aja na iyaro." Nasa, "Ide, iya tomiro bawang me willau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Mammekko Nabitta cinampa nappa makkeda, "Iya pekko meloko sibawa iya okki lalenna suruga, bantuka." Akkedago bantongengngi, makkeda Nabitta, "Pegaiwi sujudmu lao ri Puang Allah Ta'ala." Na iya ko sempajang parellu, de nacoco ipegai sujudna. Loro patanraka, de najodi pagenna rua rakanna. Iya ko sempajang sunnah boleh diperbanyak. Kan makkiro. Nah, iyanaro namassu Nabitta ko meloko sibawa iya, berarti jalur syafaat itu ibadah sunnah. Kenroi pole ibadah sunnah, pole okko mati Puang Allah Ta'ala. Tapi engka ibadah sunnah, pole okko nabi-nabi maddioloe, termasuk Lailatul Qadar. Niga punna Lailatul Qadar pammulanna, Pak? Sebenarnya itu Lailatul Qadar, makanya makkedai gurutta, hadiah loppo. Apa engka ciddi nabi, ini tette siaga ni? Tette siaga suruk? 6 lewat 3. Saya mohon maaf, Pak, tidak anu karena pesawat saya pagi-pagi ke Sorong. Jadi, iyaro Lailatul Qadar itu hadiah. Nasaba engka ciddi nabi asenna Nabi Syam'un. Biasa tangkalinga asenna? Syam'un. Engka tu nakkibuara pele bara'e, nakkeda pele Samsung. Engka tu Samsung Batawi. Isemmo, iya ko tomatoa pasti nisseng, apa pele riolo iye. Nak monre manato, manato de na nontongi pelena Samsung, uping-ipimmi. Jadi, iyaro Sam'un nakkibuarangi pele te namanya Samsung, padahal nabi itu, Pak. Itu Nabi Sam'un namanya. Itu nabi, salah satu nabi. Tapi iya Sam'un e degaga pengikutna. Degaga pengikutna Nabi Samud, degaga umma'na. Tapi jama-jamanna cadiddinna mi tuli mammusu. Iya nengka tau tuli berjuang cadiddinna panitia masigi alena maneng murusui anggotana Samun iya tu. Iya nengka tu, degaga melo ko kebbali. Nabi Samun itu cadiddinna mi. Aga napigau? Iya ko essoi mammusui. Aga napake senjatana, tania bangkung, tania bessi, rahang keledai. Ada yang mengatakan rahang unta. Engka tu banginna untae onroanna isie maddekke. Iyanaro bukunna ro, iyanaro nala senjata. Katu majjekko memang tu cedde. Ah, iyanaro ina iya to anak bettangi tappa pettu allonna tauwe. Onro galakna, iyanatu ampai Samson maraja badanna. Makkiro, ina iya nabbettangi. Siagai ettana, 1000 tau lebbi berjihad. Tapi aneh, nasaba iya ko essoi tuli mappuasa, mappuasa siterru. De nengka na de nappuasa ko essoi, iya ko wenni massempajang penni, ina de tosi nengka natinro lettu ele. Jadi di malamnya dia sholat satu malam penuh, di siangnya dia berpuasa sambil berjihad. Itu kurang lebih 1000 tahun. Majjuta kapere nawunu. Iyana membuat Nabi takjub. Makkeda, "We, nabinna Puang Allah Ta'ala, malampe toni umuru'na, sininna puasae najama selama sepanjang masa, de tona natinro ko wenni makkasiwiang, berjihad toni esso-esso, appalappaga." Aga nasa Nabitta, "Eh Puang, weddigga taleng ummaku pahala iya weddingnge kala iyaro?" Baita Nabitta, batena mangillau. Jaji engko ko tau taliwa-liwa batena mangillau. Ko engka pura bageangngi te nakkeda weddingnga bolenga lebbi megena iyaro. Makkotu Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Imakkeda, "Weddigga talengnga pahala ibadah weddingnge kalai Nabi Sam'un." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walekko Muhammad." Itulah sehingga ada malam Lailatul Qadar. Jadi, iyatu ara'e nasaba makkedai khairum min alfi syahrin. Masaro lebbi inaiya siaga? 1000. Engka tau panrita, dia tidak menafsirkan di situ 1000, menerjemahkan. Tapi makkedai lebbi masaro lebbi, apa iyatu ara'e engka istilahna, siratu maddatu, sisebbu massebbu. Iya ko makkedai siratu terbatas, iya ko makkedai maddatu siaga? Oh, makaega. Iya ko makkedai sisebbu terbatas, iya ko makkedai massebbu dega batasanna. Makanya mengatakan khairum min alfi syahrin. Sitongenna deje na sisebbu iya tu. Makkedai to panrita pahakiki de nakkeda sisebbu. Nasaba engka yase'na yolona khairun. Pada idi ko to makkeda massebbu, degaga batasanna. Makkeda yogi e sikame. Bettuanganna maka ega. Ya pada ko to makkeda majjuta-juta, mappulo-pulo, dena seppulo iya tu, maddatu, massebbu, dena sisebbu. Makanya itu tidak terbatas. Apa iya ko sisebbu mi uleng, berarti aruami pulona tellu taung lebbi. Na sisebbu ro tau berjihad e. Ah, itu. Jadi itu tidak terbatas. Jadi, nadapi ni kapang? Terakhir. Terakhir. Sitongenna makkedaka onna engka ibadah Nabitta yappenangkuri. Semua itu, Pak. Kega meta curi. Passidekka engka. Sempajang engka. Puasa engka. Sikiri engka. Jadi, ako meki massumbang paling matanre, tennia tu makkeda karena Allah, tennia ti baca ko panitia he. Matakko panginna panitia baca karena Allah 50, tennia tu. Sumbangan kaminang matanre, kega kaminang matanre? Iya, ko engka tau millau sumbangan, talengi goncing onro adita. Iya. Iyanatu sumbangan kaminang matanre. Iya ko engka tau makkeda, "Iye tabe, engka je ro cara me anu e. Siapa ditabantuang?" Makkeda, "Engka gonci muale, engka tu di kokoro tamano muale." Iya. Jadi gonci ngonro adi e mi yalengngi, deni poda makkeda alai sianu de. Alena pakkeda lono muale sia-sia me muala. Nah, iyanaro sumbangekki naminang matanre kedudukanna. Iyanaro nakkeda engka muabbereng tapi de mussengngi tania topai ko nilai, alena pannilai siaga melo nala. Iya ko engka tau makkoro batena massidekka, makkeda Puang Allah Taala, iya to manimpalai siagi-siagi me walekeng. Tapi marejji di. Marejji. Pak makkedaki iya manakko nalamana, nalemmu nyawana, napanrasai. Ya kan begitu. Yang kedua, ko de tulle mole ro makkeda wae marejjing itu, Ustaz. De paulle tengnga iya tu. Ambil yang kedua, pammessengngi dita ko kantota, di 100, di 50, di 20, patama bani ko kantota. Iya nalalo pattala cellengangnge, akkapajjanni takoti silampa. Aja titai makkeda di siaga. Ambil dua lembar, tiga lembar, tatutui matatta, nappa tapatama ko cellengangnge. Makkedai Puang Allah Taala, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi." Upu idi maderri malao lisu pajjello, igatta di 100 isorong pe mattama. Kada kenroi, monro iyaro nak madenni ero. Iya. Jadi, situ anunya. Jadi, itu sedekah begitu, Pak. Ada tingkatannya. Puasa makkoto, kato tingkatanna. Ibadah makkoto, sikkiri makkoto. Jadi, tasappa iyaro engka secerdas beribadah. Ini penutupnya. Makanya upasengngi, iya ko pura massempajang mangaribi, aja tangaji. Aja tangaji. Ita pura massempajang mangaribi, massempajang sunna mangaribi, aja tangaji. Rogiki. Rogi laddeki ko mangajiki. Aga pigau? Tania wettu mangaji itu, wettu massempajang. Assempajangi annarakanna, iyanaro riaseng sempajang sunna awwabin. Make Nabitta cicemmi mujama, pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettana. Yaddampengi dosamu 50 taung. Namo mangajiki 30 geso, tappa tamma ko tu pallawanganna mangaribi, de to nulle dapi nilaina tu sempajang annarakanna. Jaji engka yaseng cerdas beribadah. Aja ni leppo bawa makkeda agi-agi upigau, de. Tasappa mati, iyami ko melo ilabu matanna essoe, angajiki aja tosi atassempajang. Engka pasura makanja ibaca, wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Yalengngi dalle pada wae bosie de nappettu. Nappa iyatu tauwe anak-anakna dijaga dari kepakiran. Appamo sura tabaca. Wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Aja mo tapalai, ko de tapalai, tabaca moi. Surah ke-91, 92, surah ke-113 dan 114. Purapi mangaribi, assempajang sunnani, aja to sitangaji. Selesai pi ennengnge rakanna ko meloki mangaji. Rogi laddeki, nasaba iya ko mangajiki de nulle dapi appalanna 12 taung ibadah de nulle. Tapi ako massempajangi enneng rakanna, itu setara dengan 12 tahun sholat. Iyana riaseng cerdas beribadah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.